Bombo Mark Joshua Cabasan. Bombo Mark, once again, go ahead with your report. Dead on arrival, iti may isang lalaki kalpasan aditi kat na disgrasya. Baladikat na pasamak iti rabi iti oras alas 8:45. Now sa dino dagitaya kamang iti Balawan na police station kad kastamat iti RHU iti nasa nga ilikat nagresponde iti na report kadakwada nga aksidente nga napasamak iti National Highway sakupan iti Barangay San Pablo, Balawan, La Union. Bale deti involved ito ikat deti Yamaha Mio Sporty Motorcycle nga mineho ni Nathaniel Rigwa Yankee Ordinaryo agtawan iti 35 na sawaan ken agnaed iti Barangay Barakbak Este, Balawan, La Union. Ti investigasyon dagiti kamang iti PNP Rumrumuar nga sakbay iti napasamak nga aksidente deti biktima ket daldalisaten na iti National Highway nga kat agpapaamyanan nga direksyon idinto daytoy kat mapapati nga nag-swerve Bombo Gina napan iti bangir nga linya kat itameten nga daytoy kat nawanan iti control iti Manabela kat itameten nga gapo iti kinapigsa iti tudo kat sanameten nga na control iti Manabela kat dita nga daytoy kat na balituag kuno na iya tupa ti ulo na iti semento kas nagresultaan na daytoy biktima kat nagsagaba iti nakaro nga injury wano tama dito paset iti ulo na ket dagos met nga naipanday toy iti Balawan District Hospital iti Iliti Balawan ngam daytoy ket na i-declare dead on arrival babaen iti attending physician na. So nadlaw dagitay nagresponde nga kamang iti PNP nga dati biktima ket saan nga nakasuot iti helmet uno awan iti helmet na idi napasamak iti aksidente so deti makikita nga ladawan at taket so dati naala tayo manipod iti investigator on case na babaan kini Police Staff Sergeant Bonifacio Dakanay bali na dakamat na nga detoy nga napasamak ket napigsa iti tudo idi rabi ket mabalin nga detoy ket na igalis iso nga detoy ket napan iti right portion iti kalsada Bombo Gina ken amuan pay nga sigun kanumat laang iti pamilya na ti panakipatang iti investigator on case na detoy kata mapapati nga nakainom idi napasamak naman pay sanda nga ribagan no sa dino iti naggapuan na detoy biktima ngam naibaga det investigator on case na nga allegedly kuno mapapati nga nakainom idi napasamak iti aksidente. Tamag maripot iti Balawan Police Station para iti Bombo sa Libre. Bombo Mark Joshua Cabasan na reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Code State number 1 registration sa La Union, Basta Radyo. Bombo. Yes, Bombo Mark. Bombo Gina. Yes, apay agsasarunod dagitoy insidente ti wano dagiti aksidente ket puros kaduan sa natay dagiti biktima Bombo Mark. May kamanon nga natay daytoy sipod na in-report mo datay natay nga tricycle driver J. Aringay. No, jak nga kamali Bombo Gina tina i-report ko nga natayin ket mga liman. When? Dapat di San Fernando ng mandangan na ito didayay di nakamotor idi nga 6-footer nga natudok isuna na disgrasya ti Rosie 250 may isa di naka-tricycle ada diti Bawang ada diti Balawan ken jak malagi pinagduman Bombo Gina. Okay, oo, di Aringay, duwa di Aringayan at may kadwa di relievo nga driver nya nga natay. Actually ket kasla duwa nga lawas laeng data so umabuten ti 5 so parang ang nakadado dagiti mapaspasama kita tanya nga vehicular accident kaditi National Highway ditoy probinsya ti La Union, Bombo Mark. Ti may salita siyempre di human error babon mat lagi driver sa lagi Aringay ada di naudi dati partas bus ken truck mga nakainom dagiti involved ngam talaga nga kamali na lang di driver di dumamet Bombo Gina ket kasla kumada jay mechanical or di mismo nga lugan da sila di Aringay di tricycle di sila lugan na ket sa nagpalya so di nga naglikos and sumarno ket dagitay involved aksidente nga dagiti ket adat impluwensya iti arak Bombo Gina kasla din napasamak diti ayan iti Balawan deti ket mapapati nga nakainom iti arak ken saan pay nga nak-helmet so nga makita inti mismo nga ladawan na Bombo Gina no makikitam bale deti ket dagidarnan no makita nga nakaidda nakanalabdam mo nalabbaga ti bado na detoy ket adda di rimuar nga daran
inti ngiwat na ako. Pasensya lang na nagiging mangan. Bumbujina nga misuti pa ng iladawan tayo dati patulog tira tayo nga picture babaan iti investigator on case na. Dati mo't napasamak di jay bawang di ka mo nakapagsulod-sulod tayo na bumbujina naputod ka mo't. So dito kat naglamapay dito ayan iti bakrang na. So kasla minalas po natin man lang din bumbujina ta sakto nga lumabas takugtaran ti baka sakto pa lang mat nga dagi truck so sumatipan nakadungparnan. Anya parte DJ bawang Bombo Mark? I parte di bawang in-report ko tayo kat barangay Bakwit Sur, Bumbujina. Okay, Bakwit Sur umo nang lumabas DJ manong nga tao di akin igam di baka Bombo Mark? Duwa nga tao, duwa nga baka. As per report Bumbujina, hindi may Okay. isa tinakupar. So duwa nga tao, duwa nga baka met, dadya igam da. Ada pa lang. Bumbujina. Oo. And then sumungad jay nakamotorsiklo Bombo Mark. Agpadada nga pabagatan nga direksyon, di outer lane ti ayan da di motor, inner lane ti ayan da jay truck Bumbujina. So umuno na lang basit, detoy motor di na batog na di baka, sakto met nga sila nagwala nakiktot. Inugtaran na di tao. So nabati di inner lane deti motor, di out or nabati di outer lane deti motor nangam di tao na purwak. Bumbujina di inner lane so sakto detoy agpapabagatan met nga truck. Isutipan nakadungpar na. So nung makita mo nila dawan, okay pa mo iti manong oras kasi 4:40 din na report, alas 5 idi hanga makaangas, alas 7 idi na tayo Bumbujina. Okay. Okay, Bombo Mark. Oo. Nakalidliday matan dagita nga pasamak ka Bombo Mark ka. Madlaw tayo ket adu dagiti natayan iti aksidente. Iti lasod lang ti duang alawas dito i probinsya ti La Union kang runaan na dito i segundo distrito ti La Union Bombo Mark. One, Bumbujina. So nabingad damat ti primero distrito, damat ti segundo distrito. Nagiji paspasamak lalo ka di Calcalabos at di pa nagtudo na may isang factor di pa nagtudo na di Rabii. Dito yung na-disgrasya di Palawan Bumbujina. Okay, maraming salamat Bombo Mark. Back to you Bumbujina. Thank you so much Bombo Mark. Joshua Kabasan iti dayta nga report gagayam may sama ng aksidente ket natay manen datay biktima.